Bu platformanıñ seviyesi bar. Eñ yüksek seviyesi, soñ Tış işleri nazirlik ve Mudafaa ve havfsızlıq nazirlik seviyesi, parlamento seviyesi ve ekspert. Er bir seviye farqlı merasimlernen qapatılacaq. Yani em de alıp varılğan artıq, yani meselâ, Birleşik Milletler rezolütsiyalarını devam etecemiz, em de yañı merasimler teşebbüs etemiz. Nasıl merasimler? Biz, bizim içün küçümiz sammit, Qırımğa bağışlanğan bir sammit keçirmek bağışlanacaq. Yani bizim teşebbümiz, bizim baqışımız öyle ki, Kiyevde kelecek sene 2021 senesinde Qırımğa bağışlanğan ayrı ve özel bir sammit. Bu sammitke ise biz davet etemiz farqlı memleketlerni ve o, bizim baqışımızğa köre, eñ yüksek seviyede temsil etilecek ki, devletlerniñ birinci insanlar qatılacaqlar. Şimdi ise eñ ağırı bu saada bu tarihı. Tarihını kesmek şimdi pandemiya çerçivesinde ve vaqtında biraz zor. Bizim tekliflerimiz farqlı edi, em de ne qadar onıñ offline ya da online keçirmesini da tam emin degilmiz. Eñ müimi, kelecek yılda bu sammit olacaq. Nasıl şekilde ve ne zaman, bu endi farqlı bir mesele. Şimdi biz onıñ aktiv şekilinde advokatsiya kerçekten nazirim Dmitro Kuleba bu meseleni Britaniyada köterdi. Men şimdi Bratislava. Mende bugün bir qaç körüşme, GLOBSEK konferansınıñ çerçivesinde eki nazirnen men de körüştim, Qazaqistan Tış işler nazirinen de Mevlüt bey Çavuşoğlu ile Türkiye Cumhuriyet Tış işleri bakanı ile körüştik ve men de bu platformanı ayrıca qonuştım ve ne istegimizni de añlatmağa çalıştım.